kinyoro kia bouti kigutuke ward ya Kitutu Central ibunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii nigo yaecokirie na kuburia abantu bomwe bugwancha nabiga baraikone kibona nko bakonya bare erio oyo mwabo haserita concept nyambuche oyo rwadra se kigetambe maiga yogukwa enseme yo mobere hatari kwenyara nonya no kunya bakagotara guchekuriye obubwenia korengana na umurumu abo William Muse uyore mu murumu abo nigo bono aereire emechando emenge babere bagwetera neba no kuriya amariogo guika boundary etugo nendemero yabo yonsi nigo bono bagandire barai au nabo igo habantu bomwe bugwancha kweneke nko baikabarange ko bakonya ero mwancho obo concept nyambuche anyore obubwenia unagotumanya muri kitope 12 machine Nasi kinyoro kia bouti ward ya Kitutu Central ibunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii. Aigani getareto yatwikiria singa y'umugaka William Muse w'imyaka 53 no muriyoye Priska Nyakerari abawetire merememe kong yo kumurenda mwise kumwabo concept nyambuche w'imyaka 53 oyo rwadira sege kegetambe maiga yensemo ya yeye moyo muberego kwa asatari kwenyara no nyangake umunsi kono yo minto yajite bwa yego chiali bora churuguru kera ikabora cha karwara akacha kumwaka 71 na otole nerega ega ikakatika bwango iga acha otani ne uri shororia tukabwene malaria murire tikatumwe ko chintateranyo na kukunywa ogochokana tini koimoka nyugwete ochikumoko tokaratia tumwire nyakitari nenda koleke aiwa matibabu kamwire bo nyakitari uchimumbu akarwari wororo akurange wiki makoto mwana yabero kurwara matuka mange ba nyakitari urusi twamure tirika tari guchinji kurengana no mugaka William nigo bamwigetie umongina nyambuche nyakitari asebaganiretiwe kibesa kinyinge echo cyabairire konya etugo nendemero yabo gwikera gwiserwa nyakitari ntwa murusio tari guchinji nabari buna rwite nyakitari nora mariogo tokogora nanda atoreire tayo ntwese ntubwati enibo twabwate twatumike beka yaeri one tuli busapi tokate bono muire mumokorere saningi nakoko mwanza mokorega ebese karebese kabura rende chomena bwata konya naoniri nakuri kire kama konya naoniri kakondi so mundu mulimo na cyo chikaera kucyari ntwara ngakicyara bono nigo nonya bagotire bagokora emirememe kong yo kumusibia na kumonjorera chianga wika chidaipa nonya kera maminchane gekoro kyo magusi wikera bayiseire mono abazo ngana twa monjora kira kinsa eko era ya mutu omujenji eko era ya mutu omujenji twa mwaka mabuta na lyatani aruke nabato ko mwaka bono agata awoji kondota akutama timu kuna lakini ngamote ya no yo minto tikango kuna asingi to kumusibi paka asatari kororo onye mungino teyo nabato kumuganya bakaje nyetinjo bakanganya bakanjiche tomari kumujenjeri cyanga lakini ndi no muroirale ebese kubara pakeri kurubona pakeri nabaru walitego otoko murageja tumubikira pambasi twagore wakachibesa cyari bono ninje byekandega no mungino tole kama bono tukamurwali gende osinyire bono twasinywa kitokora tukatiga igorende kwende gatoranga sonara mabera atokonye tumurwaliri niko bono ya matiyo yaganire barai na abantu bomwe bugwancha kubakonya iri konyora ebisabu okonyera omwancho obo bono ga kisimbarati obutamira ngo cyasorete gutamira nabo MC batakonya gaki kuna kuko ni kwani twari goteba kinga motokonya ntabwate na munende ntabwate kende toraho ni twate twani twakuri ane ndairo cyo konyara kuri nega senko bakonyi mwamushone cyuki abara ino simbarati naro na baigwete na bagotokusira njende yonse no mwe msito bwade na bagotosira esenge njon twaire irupi twaire ndo bwato moyo bo kuanja na bana ragotokonya onde bwe bwato moyo na bagotokonya eko era no nyakitari na bodo ga tokuri ya mwere nyakitari na bene ga ya chikuchi muna maguta kende ni ga sianko igona botosa bonde bwe shato konyo yoko bana mabera kuripoteria Ensoko TV Chepethuel Machine.